Il était brun, le teint basané, le regard timide, les mains tout abîmées. Il taillait la pierre, fils d'ouvrier. Il en était fier, mais pourquoi vous riez? Non, ne le jugez pas, vous qui ne connaissez pas les vertiges et la peur. Vous êtes faussement heureux, vous troquez vos valeurs. Lui, il est tout mon monde et bien plus que ça. Seul je crie son nom quand vient le désarroi. Et puis tout s'effondre quand il n'est plus. Who am I? Someone else I feel to let go. You decide if you're ever gonna let me know. Suicide if you ever try to let go. I'm sad enough.